Hello guys, tunia hi kan sei ding hin. Na famous teng leu, na fans ho, na loi ho vin nung kimupi ji teng leu, phatecha keicha na kimupi ji vin lang. Yak o. La khu na loi hong va chu na kimupi nom chu. Seipi ta, kei hi um poi ti pi ta. Chun, loi te ho, sei bang a chun. Cho, la hung ko chi te. As, ipi le, nama chu kisuto ipi mo. As, ei gel kho ji dan. De, gel kho, gel kho lou thu nan sei. Hibang na kam ui ji a. Nang nu hi, meidil a mun mu jou thei ve chun. Iti ba, phasia kimu khom khom eng di. Khat ve ve o, tum tum a um ngai. As bai nang vang na kama thu phalou bou ging ji. Ahilou le ba, ipi a ba ka sei di o. Tulai ni mei ho mong mong hi. Powder kang lit lit nga kinem tin ji hin nei ba. Chanu ham chapa ham hung gom le. Apa kiloi ga ati. As, 4000 to iga bat sa tango. As ka den, tuta 4000 ka nei lou chu. 2000 se ka nei tin, 2000 tun kilan lang. Jing le 2000 ka pe kit tai ta na. Henge, henge, henge. Ya. Ka che o. He, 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 ang la. As, khavina na sum la nei pe thei lou da. Ijat tai? 2000 chu la. Ala ka thum chu ijat tai? 4000 ja na. Nei pe chu ijat tai? 2000 ka pe chu la. Ale 2000 chu iti te nei pe do? As, tu pen a sum ka nei lou chu. Eh, kho lou chu, kho lou chu. Kei ba chu nang ba chu suto ta hi de na. Hei, ka ve na. Yo, ka don a be chi te. Ngo. Doctor pu, doctor pu, chu ka loinu report hi ga vetpeh ham te o. Bapre pa. Po henu, nasa mong mong e. Ipi te ha, ipi te ha, doctor pu, kicha um to te ve. Ten pa. Abona English a kisun ahi. Kei nao chia chi. Kei nao bang a chi. Kei u pha na pha. Kei u bang pha na pha. Kei nu hoi dan he. Chubang ka pan jong sei chu.